Jihina geutanyoe uroe nyoe, jikheun di Amerika nyan bak ayah kah. Edward you, Eli Mengkan, Mendes Hell, guys. Droeneuh ureueng Aceh neujak pap ma neuh keunoe. Neujak di luwa cawak lagèe nyan. Iteupeue di Aceh agama Islam cukup kong. Jihina geutanyoe uroe nyoe, jikheun di Amerika nyan bak ayah kah. Edward you, Eli Mengkan, Mendes Hell, guys. Di Aceh cukup teuga kong agama Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Arti jih uta. Tapi manok nyan ya. Kong Ahlussunnah wal Jamaah. Tetapi, peue ureueng Aceh geuikutan lagèe meunan keumaksiatan. Ewet you, Eslai Menhok. Ya. Ya. Kita tahu aku peugah ka. Hinoe hana bebas aja kata kecok. Lôb rot yub, u Amerika keudeh mandum jipeuduek ié trok keunan. Mandum beuraya ka keunan. Jak meungu keunan jak ié droe mubenoe raya. Kuai peuduek tu meudimak ié droe. Ijak ié sedang tuan meudimak awak demak. Maksiet nyoe. Baroh maksiet. Ijak ulama Amerika Serikat the best jak. Oh, ngon palang merah. Edward Ehemen Ekor. Edluan, efek yu seban, eret iye, spend hot, hot man. Maksiet ga mereka. Tambah. Cok ubat jamok peuduek aju dong keurudok ngagak peudatang. Beutôi. Beutôi. Ijak palang merah nyang iwoe. Ngom ngon teue rot. Sang kukah na cit kadang ngajak keunan. Meuhambong maté ureueng. Jilang. Mai pareksa pane ureueng. Off Aceh. Off Medan. Off Aceh, meunan Aceh, jak wak thèe. Ambai jak. Taikot di tanyoe wak thèe keunan. Jak ngon dua cawat, jak meulangue keunan. Peuleumah pukoe ngon peuleumah boh. Peumeucai keudeh jak hinoe na. Hak watèe lé peugah. Nyang mana ni? Nya. Jak awak nyoe keunoe ikut-ikutan. Hana ka eu bak TV. Oh, teuh teukadeun pane awak nyan. Awak beudoa buntu. Awak Idicut. Awak Kuta Mingge. Nyoe-nyoe tepat. Kasok luwa cawat dah keunong ubat ekstasi ka joget-joget. Di pihak yang mana dia? Buka hati aku. Ya, bak ureueng kuturi kupeugah ka jak pak ma geude tadi. Ka tipak kèe, habéh keuchik nyan. Bukan joget, ya? Puta ka peulaku lam pukoe ma, ka na keuturi droe ka. Bebas lagèe meunan. Bebas ureueng Islam ka lagèe meunan. Nyan bebas Yahudi Namrud. Yahudi Namrud. Kah ka teupeue agama Islam ya. Hak lid ban. Nyan bahasa Arab apa? Nyan bahasa Inggris. Tapi kemaksiatan nyan ka teupeue ka nyan barang maksiat pi keunan ka jak hai boh thèe. Nyan ka peulaku ka. Aneuk bajeueng ka. Ka peuleumah bak aneuk miet bawah umur supaya mangat jeuet jieu peulom lu. Ka syok boh. Ka jak Medan, na bebas. Ya, apa ka patéh dia peugah? Ilham dia, Pak. Na Al-Quran geutuléh Allah Taala, "Wa maluha zana maluha ala ladina ma yakalul buhakalu." Arti jih? Arti jih manusia nyoe meukalih lagèe meunan deungon jikeu. Lagèe boh. Lagèe boh meudoa beu. Oh, teuh ka rayeuk singoh, tudeh u Medan. I love you, boy. Jadi, dia ulang dulu. Dia minta wajah kena. Kan terus di kampung awak. Dia. Kan terus di kampung awak, pai. Oh, lah. Oh, lah, equipment, job. Nah, ya. Abang ganteng ni banyak uang. Tidur denganku semalam malam ini. Iculok di sini mak om. Cok di sambung geng. Kote dia kena. Kote. Nyang keujeuet singoh dari gabah payah keusaring lé. Nyang pat komputer buka. Meunyoe kon ka tipak lôn. Cukup teuga Islamiah di Amerika. Beutaka ilu puntông jak lé inoe. Awak inong inoe ilu puntông. Untuk ulèe. Kon Yahudi nyang ureueng Islam. Hana keuduri nyang Yahudi ka. Kiban hi Yahudi nyan. Yahudi lagèe geutanyoe ju. Lagèe geutanyoe. Yahudi ka mau prang makan jimeunyeurah Yahudi. Jeuet keu bui, tikan bui, tikan asèe. Teubiet keunoe luwa nyoe, teubiet keunoe rot deh ni tasuet, keunan suet keu lagak. Ngon lagak hi, beda suet ka hi asèe. Tapasoe keunoe ka hi bui. Minta peulot lam badan ureueng. Nyoe, nyoe siksa Allah Taala. Ureueng nyang hana lagèe meunan. Cuba keuneuk lé teugok. Siksa jih. Nampak. Karena dari manusia bunoe. Lagèe jak keunan. Sama jak u Amerika. Keunong luwa selempot. Kena nyong tu, bang. Kita nyong mah, tam dae kan tabli. Mekok lah leh. Yo, yo, batu video. Batu video. Ke ada pengabar ke, yo. Rumoh dia ke deh. Geujak kena meugeutang ureueng inong tadi. Oh, tetruk deungon kena, dua rumoh peugah, peugah, deungon jih dulu. Oh, ya kan geujak. Ya kan apa? Hana geuteupeue makna nyan. Tinggai geujak lom keunan nyan buet. Berarti ureueng hana sadar. Ka hana sadar droe teuh. Ka hana sadar ureueng peugöt. Ureueng peugöt nyoe lagèe haba peugah bunoe. Ureueng tiga sapu. Tiga na thèe, tiga bui. Apre. Apre. Ka teu'oh keudroe. Nyan ban syaitan. Berarti syaitan ka lagèe nyan bui. Neupiôh berarti? Nyambung. Cuma dah ikut dari kita nyang syaitan. Bahkan iya udah mati ya. Beutôi kupeugah. Meunyoe kon kajak keunan awak bebas nyan, jareueng na ureueng. Di ureueng peugah ulah dungok mita wajah tu. Jak geutanyoe ka kali ya. Pada kulét cukup meukilat. Oh, bari bak ulèe boh tanyoe di peuduek. Nya. Apa itu? Habis peulupang tu. Tiep paléh. Hai tu dah lebih kai ubah. Ha, kayeuh kupeugah nyan ban permainan aneuk teupeu. Peugah nyoe Amerika nyang cukup brok, Yahudi nyang paling that kanye, ama. Oh, teuh tajak keunan, jangankan aneuk nyoe tamong rumoh, bak bah pintoe hai bidong. Nyan ban dihormati iman. Cuman Yahudi jinoe inoe jokai Islam. Amerika nyan, hai tamong rumoh tanyoe, mana tempat Advent? Balèe ya. Di situ kita berbicara ini. Balèe pa? Balèe. Atawa meuseujid, balèe meuseujid keunan ya ék, rumoh gob hana, hana yak bi tamong. Kon lagèe geutanyoe tajak tamong rumoh. Jadi ureueng jak jak meunyoe lewat nyoe rumoh. Peubuet. Bak jikab Yahudi bak boh, ya, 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 hampah ureueng. Bukan batèe nak kupeugah. Ya. Lagèe meunan. Ma meuseujid tan jak sit. Na kujak meuseujid ilôn. Mana ku meuseujid, berarti keu meuseujid. Kalau ngai kau. Aku ada kujak meuseujid ilôn. Dia kata, "Oi, ya kan?" Kalau kau merasa mengejek. Tetapi uroe nyoe meunan lagèe. Meuseujid dan jak. Na kujak ilôn nunggu meuseujid peubuet ni. Waktu ini. Bukan bergadang, kalau empat itu, dah lagi. Dia tu bayang dah aku. Nyan jari. Dok kali ya. Nyan jari nunggu pakon. Hana keuteupue nunggu ayat seumayang. Nunggu, nunggu. Cuma hana keumeunong ka tuha aku. Kana cucoe hanjeuet keu seumayang lom. Jinoe ureueng meunan payah tapacéh, tapeugah bah. Hai Teungku Imum di meulasah nyoe neupeuduek papeuen mangat depo ayat Quran. Hai Teungku Imum papeuen nyan tuléh nyoe mangat depo arti ayat seumayang. Piôh keuchik. Piôh. Berarti Teungku Imum nyoe uloe bak keuchik leumo. Patéh deh kupeugah. Tahu ureueng tu. Mamba. Geutanyoe na depo Al-Quran mangat tapeugah. Hana teumé pajoh, u tupée kab. Keupeue? U tupée kab nyan nikmat Allah bi. Cuma kadang nyang keureuja nyoe u tupée kab, u tupée kab pajoh. Droe hana pajoh u tupée kab. Tapi boh amplam tupée kab na pajoh. Nyan apa fikir? Sabé na. Sabé na. Sabé na. Ya, uriak pajoh. Jinoe padum uroe tinggai puasa? Ayo, iya kapal sama. Oh, iya, Muhammad hek dah berapa? Sampai nampak kau iya pi. Ha. Hai, iya kupi, iya tiam. Jangan lupa ya, jadi peugah balik. Tu, dah peugah balik. Iya, tu. Ha. Apa, cepat? Empat na rukok. Rukok, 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 oh, hana kopi nya. Bayar, bayar peugah apa? Rukok, rukok malut. Rukok malut. Ha, gelah tu. Kau mana? Berarti jinoe inti kam jampu mandum, ah? Inti kam jampu, kan dia peugah kat meunoe. Kafé ka kafé. Dan Islam pih kafé. Kiban kafé lah Islam nyoe. Nyang guru mangai roh depu. Nyoe cit ka kafé depu nyoe. Iji kafé nyoe kheun kafé galak keu bebas dan keu maksiat. Adamun nura kan nasta'in illallah ilaha ma yatalun. Arti jih? Arti jih manusia nyoe uroe nyoe cit ka kafé. Kafé nyoe galak ibuet maksiat. Hana buet laén jih nyang karena Allah. Tapi di manusia nyang bangai nyoe ureueng Islam nyang bangai, ureueng Islam. Deuh ureueng Islam nyang bangai. Al-Quran hana geuteupeue arti. Geumubaca kadang han jeuet. Gob peugah hana geudeungoe, droe geuh pih hana geumutu. Buet geuh hana patéh tu. Hana geupeuli. Hah? Hana rem yo. Ha, jadi geupeugah ju kurang kelak. Ka bebas buet. Jadi nyang geujeuet geukheun meunoe. Jih cit ka buet maksiat tajak keunoe ureueng Islam nyoe. Teuma enggak kafé jih keunoe dari Islam. Teungku, Pak Ayu. Peuduek ayu. Nyan ban Teungku, dah bah. Jangan hanya peugah balik dengan kamai na. Ai, umat ni bah yo. Bateue di. Betul. Nyan ban wartawan yakin ngon peugah haba. Ha. Kan pah? Pah. Cija kupi lé upah lé peugah haba. Tadu ikam dai na, tadu. Inti hana jauh. Karena hana merah. Ha. Berarti in the house lop. Di kafe, berarti ureueng Islam nyoe hana geujak lagi, tas di dalam. Ilong kutamong lé dalam cukup lagak. Hana keubah peugah dua kurang ék. Ini kan lambat bacut. Luhur kato, asar kato. Tanyong dah barangkang, poh limong kap. Nyoe ka poh limong ke banjaran tu ya luhur. Asar kabe. Mak mugrib di buka dah. Nyan hana pat peugah bali. Hana pat peugah bali. Ka kon lé. Ka kon lé. Cuman puasa di uroe kah? Hai puasa uroe jalur. Di uroe nyang jalur nyang timang di uroe. Ada uroe. Itu kata kami di Allah Akbar kami dah kami mana. Ya jauh uroe. Ya Allah aku. Kami udah. Jelas. Piye lagi? Awak tengok mandum. Di kupi dia pada go. Boleh, boleh, boleh. Ni, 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 ni. Turut apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Bahasa ada bahasa Inggris, Arab. Bahasa Yahudi ke bang Fom? Bahasa Yahudi ke bahasa geutanyoe? Seperti ku peugah ke bahasa geutanyoe. Kalau ku peugah ke? Yahudi hana bahasa tu. Ma nyang peugah-peugah nyan? Karena ikheun Yahudi uroe nyoe. Yahudi hana bahasa, hana nanggroe, hana Al-Quran. Jadi nyang na bahasa uroe nyoe nyang na Al-Quran. Nyang na arti Al-Quran. Namun Indonesia nyoe uroe nyoe karena buet keulakuan uroe nyoe terbahas dalam bahasa Arab, "Aladu man nahi sakilallah ilaha man yatawakkalallah." Arti jih? Arti jih uroe nyoe dalam bahasa Arab nyoe terbahas dengan bahasa Indonesia. Dari bahasa Indonesia nyoe tapeutreun keu bahasa Aceh. Nyan ban. Bahasa nyoe hana tapeubrok, hana brok bahasa. Tapi pekerjaan manusia nyoe nyang brok datang donya. Nyan ban. Contoh? Karena kheun Allah Taala dalam Al-Quran. Berfirman. Berfirman, "Wahai manusiaku, bukan bahasamu artinya yang busuk dan tugasmu." Hadis, ayat hadis lé. Dengar lé. Ya. Hamba. Tetapi uroe nyoe pekerjaanmu itu dengan artinya kadang-kadang tiada menentu yang baik. Allah huda mayantalil walu lillahaman yataluma yata'atalu minha yatul waki lidadana mayahal wakalallah. Arti jih? Nyang keu lôn kupeugah nyoe. Awai peugah arti lé. Jadi manusia nyoe uroe nyoe. Manusia nyoe uroe nyoe di ateueh rhueng donya, puta uru hana geuteupeue. Ha. Bak bahasa manusia ka lheueh geupeugah uroe nyoe, mab maka peugah ikah uroe nyoe. Lôn uroe nyoe pekerjaan peutinggi gam, maka tinggi gam. Kubahaskan dalam masalah plap, bukan bohong, dia penipuan. Oh, kon hoak. Plap. Plap. Bohong, dia penipuan. Bukan. Omong kosong. Not real. Hana patéh nda kupeugah. Patéh. Ha. Meunan lah. Hai kupeugah. Cuman kiban tanggapi droeneuh nyang masalah Ubena dunia. Kiban tanggapi droeneuh masalah virus corona nyoe. Virus corona nyoe pindah bini. Dia bahaskan masalah Amerika. Oh, Amerika. Di Amerika tu tidak. Di Amerika cukup jahil. Tapi siapakah mereka itu yang jahil? Periksakanlah dia itu. Memang nyoe tak jahi. Amerika bebas, meunan. Tak kira nyoe. Amerika bebas. Tajak di geutanyoe keudeh, tapeugah bebas. Peugah abang di nanggroe. Poi, peudong barang. Bebas. Hotel cukup raya. Nyang di Medan hotel, di Aceh hotel, kajak ke mana Aceh? Lagèe canggang beda. Idong aku tu kadang ngesonen ro. Mukul lagèe tawar. Berapa semalam? Beli. 250.000, enggak kurang. Enggak kurang lagi. Sesele aja gitu. 50.000 bisa. Dua, dua, dua. Keluar. Sesele undang mah. Ah, sesele undang. Katanya gitu deh. Kayak kuala, menyokot ketipak lu lang kuring. Sesele. Arti jih sesele dah leh. Keundroe. Sele-sele apa? Keundroe ku Haji. Kacok ka tipak lagi. Tu, tu bencong. Bencong kadu, ai dah. Abang ini. Keundroe ka tipak bencong. Apa tanya orang dalam tu? Kuplueng orang teh. Orang Malaysia. Hah? Hai ngon ku jalan lah para Malaysia. Ni kadang nyoe. Ka tipak kena nyoe meukutung jimak bak ulèe. Tipak lagi. Tipak lôn lu. Kemana? Jadi di geutanyoe uroe nyoe perhatian. Geutanyoe cukup paléh ureueng. Na sadar droe neukeureuduek dan peugah haba? Hana. Hana. Peue peugah lagèe na. Di geutanyoe uroe nyoe gong iman kah? Hana. Karena peue hana gong iman? Gong boh. Bak boh dua iman kon. Lam até baik dikeue. Tapi peujeuet cit meunan, entah ku ureueng inong laju. Aku até dia budak. Alah, emang. Plak gitu ya. Plak gitu ya. Sebab nyang geubi dua macam. Dua ureueng agam, dua ureueng inong. Nyang ba. Meunan cit keu peue laén nyan, peue takira. Nyoe kah? Teuma tanyoe hana peugah keumalasan gob. Tang-tang seolah-olah hayeue that tanyoe. Jadi, nyang ban di Amerika kan hana deungoe. Nyang ban di Amerika. Ha. Nambo. Ha, nambo. Bèk jak peugah bebas ya, cok ni nanggroe awak jalan. Jika jak u Amerika na geubang? Nah, nah. Berarti hana kafé, Islam. Tajak di nanggroe Yahudi, pat nanggroe Yahudi? Di Dicut. Peue jeuet di Dicut? Cukup jai. Teuh, teuh, hanya dak deungoe. Di madu. Di madu. So, dukulan dui lagi ya. Dia dah kengkah. Tambah. Ya. Nyan ban kaum muslimin di ateueh donya. Allah sekalipun mengungkapkan oleh Al-Quran, "Zamuruna kanu nasta'in Allah, ilhaman ya Allah." Arti jih? Artinya hana peue tapike keu manusia nyoe, di meunan malu. Ya. Kau kan. Keudroe sekalipun beutôi Allah, Allahumma ya dul kali, ya man talul wakal kuali walullah. Lôn pantang po Allah, geubloe donya cit. Pakon meunan? Meunan cit. Kata peulahi dua macam. Dak tang kira ureueng agam, dak payah deungoe. Mana ureueng inong? Alah, dik. Itu fikir. Gambar yang topi. Ayo, jangan buat kairi, dikit kat boleh. Kau nyoe, Mak? Main nyoe nyang hana dipindah, ya, bahasa awak nak kena angin. Cok limong lé kena. Siapa lah, barang nyoe tak ada nyamuk, lé, terus perlu. Meunyoe deuk lagèe rimueng teumpat ibu, ah. Matai ju ulôn lam kep dah. Apa ka nunggu beungèh ni? Deuk. Deuk bu. Yo pe awak ngam deuk pe. Ni lam keulieng Mororong ngon droe ni. Kau Mororong, muda Mororong. Langsung perlu. Kok boleh? Muda Mororong mana? Anak patah mana, Bu? Nanti udah nak tunda. Ini peugah lagi benar-benar je peugah. Dia peugah mana? Kah hana? Hana pernah fikir manusia. Hana pernah fikir manusia. Manusia nyoe meunyo geusifat deungon baharu göt. Meunyo geusifat deungon kuat nyang batin, busuk. Kiban busuk? Baharu Allahumma ya ditalul wakal. Nyang keu nyang manusia hamba Allah, hamba Nabi Muhammad. Dengan karena Allah. Dunia akhirat. Sang hadis ada tafsir. Hadis lain, ya. Meunyoe uroe nyoe panjang kadang kan. Oh, ban pindah geutanyoe ureueng sép teuga. Allah Taala beungèh peue lôn hana geuturi ka. Nyang pepek dada. Lagèe si lahé teuh jak preman, jih preman poh maté, nyoe singoh maté. Lajak dak awak-awak yuk aneuk miet bina. Dapek boleh. Kah nyan aneuk miet ka lawan, hana geuturi lôn, mai mat dok jih, digula aju keudeh. Cok dari ku, cari ku itu. Nyang bang biasa ambu. Buka peuteh ni juga. Nyan meunan, no? Nyan meunan. Jadi kupi rasa peue maknanya? Rasa mamé pit. Rasa mamé. Nyan nyan kupi teukengon? Kupi mana Aceh? Ini peue? Ha, ulèe kali. Ulèe kali. Ini kadang teukengon kadang. Main di Aceh na keubon kupi deh. Na keubon kupi deh. Ha, ulèe lé. Tang teuh iduek kupi dah. Kadang-kadang jih bawah kur. Kadang na depan bawah kur. Oh, empat-empat anak guru hoi. Nyang bèk dia tempat na. Nyang bèk jih rong tempat. Dah lajik jih baju. Dah lajik jih baju. Nyang bèk ada nyang rasa. Kadang kupi nyang kadang ék kaméng ilheueh dang. Keubeuh ék ulèe karéng. Cit ngieng lé. Na rasa ék kaméng? Rasa mangat. Nan deupeu kadang kupi nyan ti jampu ék kaméng. Ha? Iboh arang. Iboh arang tu. Na masalah. Ni kupi arang, makan arang apa? Kupi arang lain lah. Nyang tahu jih. Ma masalah uteuen boh jih hana jih kupi arang. Jamu macan tu. Jamu macan. Hana deupeu jih. Ha? Hana deupeu. Jamu macan lemak. Memang nanti dah. Kon ya. Hana. Bisa peugah tadi. Nyang kali aku peugah wartawan. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyang kabeh. Nyang kabeh lé dah. Hana lé ya? Aku tengok. Lain, lain. Kau kurang lain. Aku dan kehidupan yang kapi. Nyang kheun berarti neupeugah lé bak Abu Cik biuk. Kan Abu Cik nyoe silakan geupeudupatkan ngon masalah Al-Quran. Kan hi, keren saleuem peugah. Apabila hana geupeudupatkan masalah Al-Quran, ka gangguan dengan samping. Abu Cik keren saleuem geupeugah. Abu Cik keren saleuem, lôn teurimong dengan karena Allah. Ha. Tapi lôn keren saleuem kali geupo lepa. Hana jak lé kena geupeugah haba. Rukok habéh keudua, dah baru tahu. Dua dia punya pun. Nyoe Abu Cik ka geutantang masalah pembicaraan droe nyoe. Kan barang tantang nyoe kan nyoe tantang. Nyoe barang tantang nyoe bak teuh nanggroe Yahudi. Bak teuh tinggai Yahudi. Nyoe keunoe. Tajak u Idi bak teuh tinggai Yahudi, hinan cit. Tajak u Amerika pat hinan cit. Jadi uroe nyoe, berarti meunyoe Yahudi nyoe na negara, berarti ka tamuprang Yahudi nteuk. Hai kon lagi dayo. Amban. Hana muphom. Hana lom. Hana tamuphom dah uroe nyoe, karena peue uroe nyoe. Kon. Ureueng le that ayat dinoe. Batèe-batèe bak udeb. Dah dinoe ni ureueng. Dah dinoe hana muphom. Hai nyang kau dah peugah, ha? Dia dah peugah, oh, nyoe nunggu lagèe meunan. Aman. Tapi yuk kan peugah lagèe meunan, nyang lagèe nyan. Oh, peue lôn, lôn mantap, lôn sabar. Tanya pita barang. Ah, ada beberapa kali dia. Ada beberapa kali. Langsung tengah, yo. Langsung tengah. Orang tengah, apa? Habis peugah orang tengah. Jadi, berarti droe nyoe kan pajoh bu siuroe. Nam uroe hana pajoh bu lom. Nam uroe, uroe kah? Nam uroe, cocok uroe na kah? Cocok uroe na. Tahu ya na? Tahu ya na. Buka puasa na? Buka puasa na? Tapi buka. Tapi buka. Tapi buka, tapi buka. Jadi cuco beureukheun? Cuco beureukheun. Jadi berapa? Baru berapa ni, ni rumoh? Rumoh mai. Ada jak rumoh. Ada jak. Hana. Rumoh nyoe na. Rumoh nyoe. Rumoh nyoe, nyoe kai po keunoe? Nyoe hana ka leupah Medan na, nyoe leupah Medan ya, cok mi. Ya, cok mi ya tadi. Ya, awak dah mi ya ke, dah, apa mi ya? Oh, pai Medan. Nah, nah, boleh, boleh. Berarti hana lé neuhaba. Nyang kabi, kada assalamualaikum. Kabi. Kan sambung dah, assalamualaikum. Kata ngon Abu Syik, nyoe maka aku peugah lagèe meunan, dia bak masalah Abu Syik dua. Oh, beukajiet lah. Lagèe nyan peugah dah. Nyan bèk lé sambung beuh. Ha? Nyambung Abu Syik. Soe Abu Syik nyan, Mak? Ha? Soe Abu Syik nyan? Hai Abu Syik ka ureueng Idi. Soe nan kah? Lagi ni? Sayuti. Soe nan ni, aneuk nyan, kenduri ya. Sayuti nan ni. Iya, Abu Syik ureueng Mesir. Lagi tu jahat. Hai, Idi. Ha? Kepala gantung tunas. Nah, kelapa. Kepala tunas kelapa. Aji tian kok kah waktu mana dia peugah balik. Dia numpuk gaji, eh? Mereka hanya mana rezeki, no? Mana rezeki ni, mana rezeki? Boleh, boleh, ada ubah, ha? Boleh, ada ubah apa? Boleh mana kalau kau apa soal ni? Mana undang-undang ya? Kita, kita nama. Mana ada ubah di. Pak, Pak, ni ubah kuat kuah ilong. Gudang. Gudang tu, Kramil. Mana aja lah gudang apa? Mana? Gudang bom berontak. Mana? Mana dia puan lawan ku? Eh, si. Apa si? Sini tamong lam gudang pemberontak. Eh, tamong lam gudang pemberontak, nyang beli pemberontak mandum. S1, F-16, K-47, bom nuklir segala macam bedi ni tu ya untuk pesawat tempur. Ada tentera, ada tentera, ada pemberontak. Lautin mereka. Mana tahu gak preman? Ka beres, ha? Pane na abéh Abusyik nyang nonton nampak, oh. Neupeugah bang Abusyik ju. Nyang geupeugah Abusyik Iron berarti kureueng asam. Kop sakét nyoe keu kureueng asam. Nyang peue ka? Kureueng asam, mengaku. Hai di puasa tukang putih puah. Eh, nada di hai, hai droeneuh. Nada di hai droeneuh. Neujak keunoe lé. Inoe neudong geutanyoe. Inoe keu lagèe rimong nampak ibu ah. Jadi, siapa 50 ribèe lakèe seli-seli.